アプリシエイト高梨いつきです。フェアリーゴッドマザーアイズメソッド15色の才能。人は誰でも火地風水4元素15色の才能を持っている。その15色を組み合わせて無限の才能を作ることができるのです。これは来年還暦を迎える私が才能の目である15色の短所を自分も周囲も幸せにする才能として花開かせるために挑戦する行動の記録です。才能が開花するまで毎日更新の予定です。劣等感の塊で自己否定的で自己喪失し依存症になっていた私が、自己肯定して自己受容ができ、周囲や社会に貢献できる才能の塊になるまで、研鑽と鍛錬、挑戦と失敗を重ねていきますから、ぜひご覧ください。才能がいつ花開くかは誰にも分かりません。もしも途中で挫折してしまったらすみません。8月13日のダイジェストです。13日の午前中は動画編集、棚経の準備、棚経をお坊様にしていただいて、お昼に岡谷へ向かい、それぞれの実家の仏様に果物を届けました。夜はリラックスする時間にしました。タイムラインはノートに書きましたので、ぜひぜひご覧ください。15色の才能を伸ばす鍛錬と研鑽で行動した色にハートマークということで、火元素の才能です。赤色の情熱の才能の行動がダイエット、栄養管理、体重測定。黄色の創作の才能の行動が動画編集とブログ、あとブースを作るための画用紙の準備をしました。風元素の才能です。黄緑色の拡散の才能の行動が Twitter、Facebook、YouTube、ノート、ホームページ、アメーバー、ブロガーでシェアをしました。緑色の UI の才能の行動が親戚と LINE をしました。青色の知識の才能の行動が日記の英訳をしました。水元素の才能です。ピンク色の愛の才能の行動がメイク、ファッション、アクセサリー、矯正下着、ネイル、ハイヒール、フェイスマスク、オーラルケア、気象を身だしなみを整え、誰かを褒め感謝を捧げ、自分を愛して褒めて、あと親戚のお家でお茶をいただきました。今日ピンク色多いですね。薄橙色の共感力の才能の行動が皿洗い、洗濯、整理、お風呂、薬とサプリまでできています。地元素の才能です。黄土色の経済力の才能の行動がお買い物と外食。茶色のリラックスの才能の行動が漫画。陰陽の才能です。白色の浄化の才能の行動が換気浄化、お香、アロマオイル、ご先祖様にお祈り、家の神様にお祈り、洗顔と歯磨き。そうですね。棚経の準備とお盆の迎え火を焚きました。今日は何色の才能を集中的に育てたかということですが、それぞれの実家にお盆のご挨拶に行ったり、棚経をしたり、迎え火を焚いたりして、陰陽の陽、浄化の才能を育てました。報告は以上です。動画のチャンネル登録と高評価、ブログや SNS のフォローといいねをどうぞよろしくお願いします。動画の音楽はおしむ、イラストはおきそ、文とナレーションは高梨月でお送りしました。最後の言葉いきます。自分の人生は自分のもの、人にも社会にも支配されない、人のせいにも社会のせいにもしない自分との一本勝負です。過去を悔やます、未来を恐れず、この先が明日までかもしれないし、60年以上あるかもしれない。そんな人生のために今日一日に集中して楽しく生きます。今はの際まで希望を持ち続けます。この世界はすべて自分の魂の成長のためにあるのだから。神様と皆様に感謝します。I appreciate。ということで、英語の方に行きたいと思います。Introduction. I appreciate. I'm Itsuki Takanashi. Please call me Tamma. Fairy Godmother Eyes Method 15 colors of talent. Everyone has the talent of 15 colors of fire, earth, wind, and water for element. The 15 colors can be combined to create endless talent. My 60th birthday next year. This is a record of action taken to blossom into a talent that will bring happiness to oneself and those around them. It will be updated every day until the talent blooms. I had an inferiority complex, self-denial, self-loss, and addiction. I will be able to affirm and accept myself and become a mass of talent that can contribute to my surroundings and society. I will continue to study and train, challenge and fail, so please take a look. No one knows when talent will blossom. I'm sorry if I got lost along the way.
This is the digest of August 13th, Sunday, August 13th, morning, video editing, preparation of tanagyo, monks tanagyo. So noon, deliver fruits to Okaya to the Buddha of each family home. Evening, relax. I wrote the timeline in the note. Please take a look. By training and studying to develop the talent of 15 colors, a heart mark will be displayed on the color I acted on. Fire element talent, red passion talent action, diet, nutrition management, weight measurement. So yellow creative talent action, video editing and blog. So preparation of drawing paper. Wind element talent, yellow green diffusion talent action, Twitter, Facebook, YouTube, note, homepage, amoeba and blogger. So the action of blue knowledge talent, diary English translation, talent of water element, pink color love talent action, makeup, fashion, accessories, collective underwear, nails, high heels, so face mask, oral care, groomed after waking up, praised someone, love and praised myself, having tea a relative to home. So the action of pale orange empathy talent, washing dishes, laundry, organizing, bathing, medicine, supplement. Earth element talent, the action of the Oka economic talent, shopping and eating out. Brown relaxation talent action, comics eyelid. Yin and Yo talent, white purification talent action, ventilation, purification, incense, aroma oil prior to ancestors, house praying to the gods. Face washing and toothbrushing, preparing tanagyo, welcome fire or bomb. What kind of talent did I intensively raise today? I went to each of my parents' homes to say hello to them during the Obon festival and nurture the talent of Yin and Yo and purification. That's all for the report, video channel registration and highlighting. Please follow and like the blog and SNS. Oshim for the music in the video, the illustration is Okiso. The text and narration were sent by Itsuki Takanashi. At the end, my life is my own, not controlled by people or society. It's one of game with myself that doesn't blame people or society. Don't regret the past, don't fear the future. The future may be tomorrow, or it may be more than 60 years. For that kind of life, I will focus on each day and live happily. I will continue to hope until the end of time. Everything in this world exists for the growth of my soul. Thank you, God and everyone. I appreciate. じゃあまたね。バイバイ。